Ya conveni antes aga el Land Transportation Office con mga car y motorcycle dealers na ciudad. Este para explica el nuevo policía del agencia tarikiri con mga accredited dealers para man issue standardized temporary plate number. Bajo na memorandum order efectivo Pebrero 15 este año, hindi puede hacer con mga nuevo comprado vehículo si hindi este completo documentos. A según con el director regional del LTO, Attorney Aminola Abaton, mga documentos debe obtener mga dueño de vehículo amo el di este registrasyon y el temporary plate number. Lahat ng mabibenta natin sasakyan ng mga car dealers ngayon, hindi nila basta-basta pwedeng ilabas yan or ibigay dun sa buyer unless, kumbaga, una, rehistrado po sa LTO yan, pangalawa, nasa kanila na po yung ORCR, pangatlo po, meron na pong standardized temporary plate. En este manera, asegura la agencia que todo vehículo que el viaja na camino, aquel registrado y completo documentos. Na implementación del standardized temporary plate number, el LTO ya explica el di este layout o design y si cosa debe contenido na temporario placa. Principiando di este material, font y layout debe igual y tiene uniformity. But we will provide them kung ano yung magiging contents nung temporary plate. Like for example, for four-wheel motor vehicle, kailangan po isinusulat dun sa temporary plate yung conduction sticker and then yung pong MV file number, yung motor vehicle file number that will represent yung kanyang registration. That implies that it is already registered, no? For motorcycle naman po, ang kailangan lang nilang ilagay is yung MV file numbers. Yun lang po yung kailangan. Kaya lang, yun yung sinasabi natin na this time, magkakaroon na po tayo ng standardized temporary plate. Hindi yung nangyayari ngayon na kanya-kanyang sulat eh. Aquello según mga accredited dealers quien hindi cumpli el enfrenta propio castigo bajo na cosa estipula na ley. Mientras tanto, el LTO ya habla que posible na segundo cuarto del año el principio ya liga supply de mga plaka na rehiyon. Alcanza na 15 para 20 mil el número de backlog de mga plaka na rehiyon. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.